Tawagyan ka oras 3:00 ti parbangon, mangigmo samit sa miweng ni aya. May sa papel na siraya ta sibay mo, ako na ay ayaten ka. May sa anang tedken ka, ket puso agrupab ken ka, ngem di mo pulos pagarupen. Tagtagain pen na ka, tuy kantamang sagi tapuso. Syagrayo ken ka, ngamin awan kapadpadang adat kaungga, awan makabulod ngadda katoy puso. Sikalaeng biyag ko, ngamin awan kapadpadang adat kaungga, awan makabulod ngadda katoy puso. Sikalaeng biyag ko. May sa anang tedken ka, ket puso agrupab ken ka, ngem di mo pulos pagarupen. Tagtagain pen na ka, tuy kantamang sagi tapuso. Syagrayo ken ka, ngamin awan kapadpadang adat kaungga, awan makabulod ngadda katoy puso. Sikalaeng biyag ko, ngamin awan kapadpadang adat kaungga, awan makabulod ngadda katoy puso.